Пӱӱл республикада саблығ поэт Михаил Еремеевич Кильчичаковтың 100 чазы таныхталчатханда, Хакасфильм студияның чайаачылары Хакасиядағы поэзия адалчатхан фильмні сур салғаннар. Чарылған ол хакас чонның саблығ поэттеріне. Аннаңар хысхаҷах алты фильмде Михаил Кильчичаковтың, Моисей Баиновтың, Валерий Майнашевтің, Наталья Ахпашеваның, Анатолий Кыштымовтың паза чиит автор Илья Новиковтың кибелістерінеңер чоох парча. Поэттер пастағызын пу пістің чуртасты кӧрчелер зе. Сіліг чуртас, хомай чуртас, ол прай кӧрчелер, анаң ол нимені пасчалар. Сағынчам, пу істінең сыхчаң, ниме, ағыр нимес поэттер прай кӧзітчелер. А, конечно, поэзия кирек. Поэзия кирек. Поэттерді пазарға кирек, кӧзідерге кирек, прай ниме кирек, театрда кӧзідерге кирек. Хакасиядағы поэзия фильмнің авторлары, режиссёр, оператор, Хакасфильм студияның устағҷызы Юрий Курочканың, ГТРК-ның хабарҷызы Марина Канадакова полчалар. Олар киноға суурынарға полған на сай хакас паза орыс драма театрларының артистерін хығырып алчалар. Пу даа нандырығлығ тоғысты чайаачылар чӧптіг ӧме тӧстеп апарғаннар. Пу кибелістернең тузаланарға паза аралазарға, постарға тирге, артистерге ол улуғ тирге хозым. Пістің Хакасияда асхынах чон аразына мындағ кӧп саблығ кізілер, кӧп чайаачы кізілер, писательлер саринзар, анзы таныхтирға кирек. Аннаңар хайди піс позыбыстың чоныбыстың чайаачы кізілерні, ниме, сабландырбаспыс. Пістің андағ улуғ тоғыс чох тирге кирек. Орыс, хакас тілінең полза, улам маңат. Сағамғы тӧл книга хығырарға хынминчатханда, оларның хайиин тартып алар ӱчӱн аймах технологиялар тузаланылчалар. Иди саблығ авторларның тілге, чир-суuna, кізілерге, хынысха чарылған иң матлама кибелістерін хысхаҷах фильмнерге салғаны уғаа килістіре пол парыбысхан. Авторларның сағызынаң пу тоғыстар интернетче тарадылар ӱчӱн иділгеннер. Анзы клиптерге ӱгрен парған улустың хайиина хайди даа кірер. Амғы туста прайзы чӱгӱріктең маңзырапчалар, тың кӧрбинчелер узун нимелерді. А мында уже хысхаҷағарах, но пістің илбек саблығ авторларның, ниме, стихтары, сағыстары, чӱректері, аннаңар уғаа орта тема алып алдылар, и чӱрекке тигді. Аннаңар, значит, вот, улуғ алғызым читірчем Хакасфильмге, прай оларнаң хада араласхан актёрларға, мындағ чахсы, ниме, фильмнер сығарған ӱчӱн. Хакасфильм студия ідӧк Доможаковтың адынаң национальный библиотеканың наа фильмнерінең тузаланар чӧптезіг ит салды. Амды пеер чӧрчеткен улусха наа кӧрімніг кибелістернең танызарға чахсы оңдай пар.